voulais que mes grands-pères m'emmènent au ciel, tout là-haut. Peut-être ce soir-là, ils chantaient les hirondelles et les montagnes ensemble tous les deux. Moi, je sais pas. Je sais plus. Moi, j'aurais voulu qu'une hirondelle vienne. Avec son bec, me prendre mon âme qui flottait, me poser sur un arbre et attendre la fin. Comme les oiseaux étendent le linge dans Blanche-Neige, qu'il fasse beau et que les portes soient ouvertes comme dans Blanche-Neige pour laisser rentrer le soleil en sifflant. Ma porte à moi, elle était fermée. Alors il a forcé pour voir s'y mettre au chaud et moi j'étais gelée. C'est pas le soleil qui est rentré, c'est la pluie. J'aurais voulu mourir, manger une pomme et mourir encore, comme dans Blanche-Neige, attendre la fin du vide, la fin des coups de rein, la fin des coups de langue comme un taureau lèche du sel, la fin de ma gorge sèche comme la terre, y a plus d'eau sur ma tête. Moi je voulais l'arroser ma terre et faire pousser un arbre pour pouvoir m'y percher quand le prédateur veut me sauter. Sauter mon corps, sauter sa chose. C'est la même chose de toute façon. Bah ouais, mon corps était sa chose, c'est pour ça que c'est la même chose. Moi je voulais la même robe que Blanche-Neige et je voulais les 7 nains aussi, mais moi j'étais toute seule. Seule face à la sève qui coule et qui colle entre les cuisses comme un arbre lutte contre le soleil. Moi je luttais pas, je pouvais pas. Alors je l'ai laissé abattre mon âme et mon corps comme une hache coupe un arbre rempli de sève, mais la sève ça colle. Moi je l'ai encore. L'hirondelle est pas venue me sauver. De toute façon, y a pas d'hirondelle à la mairie avec des mouettes, mais les mouettes, ça se perche pas sur les arbres. Ça vole au-dessus de l'eau pour chercher sa proie. Moi j'étais comme un poisson alors, qui se prenait vague en pleine face, histoire de me réveiller un peu, pour recoudre mon âme à mon corps et sortir la tête de l'eau. C'est ça, faire l'amour? C'est ça? Moi j'y peux rien. Je voulais pas, mais je l'ai pas dit, j'ai rien dit. Il y avait bien des ombres loin que la pleine lune éclairait. Il y avait bien des rires que j'entendais parmi l'aboiement du chien. Mais les rires sont pas venus me sauver. Le Rottweiler leur faisait trop peur aux rires. Il voulait que je le caresse, le chien. Mais il y avait trop de bave dans sa gueule. Alors moi, je dessine. Je vis la musique et je vais voir Damien, histoire de me dire que je peux sourire, que je sais sourire. Et que je sais pleurer aussi pour autre chose que la sève entre mes putains de cuisses. Je vois les manifestants, comme ils sont beaux les poings levés, les arbres à moi pour m'y percher pendant quelques heures. Puis il y a bien les balades avec mon clébard, fait des chemins pour oublier. Pour s'évader un peu, je le vois courir. Moi aussi, je voulais courir. Mais j'ai pas pu. Le sable était contre moi. Alors j'ai pas couru. Et je me suis donnée, les jambes démunies parce que j'avais trop peur de la fin. Même si je la voulais, la fin. La fin de l'instant. Mais j'ai eu la fin de toujours, parce que l'instant sera toujours. J'aurais aimé lui foutre mes putains de crayons dans le cul. Mais non. Moi je lui ai donné pour écrire mon histoire. J'ai bien essayé de gommer, mais il y avait trop d'encre. Je suis bien retournée à la mer. Je voulais jeter l'encre et que les vagues l'emmènent. Elle revient chaque fois, la pute. Comme si j'avais pas assez pris dans la gueule. Surtout n'oublie pas, hein. Bah non. Moi j'oublie pas, t'inquiète pas. Une vieille pute laissée défringuer. Mais les putes, elles, on leur met du pognon dans leurs fringues avant de partir. J'ai eu de la sève. Alors moi, je me disais, allez Manon, arrête de chialer, resserre ton vin et bois ton chagrin. Et vous connaissez, vous, l'histoire de Pierrot et Colombine? Moi aussi, j'ai essayé de fermer les yeux et d'imaginer des prairies et des fleurs multicolores et le soleil. Mais moi, comme Pierrot et Colombine, j'ai pas eu le temps de les voir, ces fleurs et le soleil. J'ai rien vu. J'avais l'impression d'étouffer sous le souffle du putain de chien. Il y a une odeur sur moi, un truc ancré à jamais, comme quand un étranger touche les pieds d'une lapine, elle les abandonne ou elle les tue. Je me suis abandonnée. Il m'a tuée. J'ai tout gagné. J'ai tout perdu, je sais pas. Avoir tout perdu à 22 ans. Putain. Je suis paumée. Putain, je suis carrément paumée dans des vagues noires où je ressens plus rien à part le vide. Et puis tu me vois, toi, le dire à ma famille, à ma mère, à mon père. Je l'aime plus, la mer. Elle me donne envie de vomir, la mer, et pourtant qu'elle est belle.
Alors après m'avoir laissé là, comme un putain de veau paumé sans sa mère, moi je suis rentrée. Et j'ai frotté. Frotté. Encore frotté. J'ai frotté jusqu'à peu plus. À faire pisser mon corps et sortir le vin que j'ai trop bu pour oublier et décoller la sève. À gerber de douleur tellement j'ai frotté parce que je voulais plus être moi. Je voulais être celle qui est su se percher sur un arbre même sans l'aide de cette putain d'hirondelle qui est pas venue me sauver. J'ai frotté en vidant toutes les larmes de mon corps et en me disant peut-être que demain j'aurai tout oublié. Moi je voulais pas. Alors j'ai serré. Pour rien sentir, j'ai serré. Et lui, il me disait ce sera pas long. J'y suis encore. Tu sais, si mes yeux coulent parfois, c'est qu'il te pisse dessus. Je voulais que mes grands-pères m'emmènent aussi.